Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat bersama Baban Komputer Batujar Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan reparasi laptop Asus X454Y. Laptop ini tidak rusak sebetulnya. Jadi laptop ini hanya lambat atau lemot kalau kita menggunakan apalagi aplikasi yang berat ya, menggunakan aplikasi-aplikasi yang berat atau memutar video dari internet, atau kita cari-cari file di Windows Explorer juga seperti ini. Kita sudah mengkliknya tapi baru datang dia, baru terbuka. Kemudian kalau kita konekkan ke internet itu lebih parah lagi. Jadi laptop ini muter terus. Coba kita konekkan ke internet. Nah, ini sudah connect. Kemudian coba kita buka Google Chrome. Perlu berapa menitkah? Dari menit ke 36 ini ya. Coba kita lihat untuk membuka Google Chrome-nya berapa menit. Sudah 1 menit. Ini karena kita mengkoneksikan ke WiFi. Nah, ini baru terbuka 1,5 menit. Baru buka putihnya saja, belum ada menu-menu Google Chrome-nya. Oke, muncul di atas sini new tab, baru muter loading begini. Jadi menu-menunya baru pada keluar, sangat lambat sekali, sudah 3 menit. Nah, ini menu Google Chrome. Kemudian coba kita klik YouTube ya. Ini posisi di 50 menitnya. Kita tunggu menit keberapa dia akan terbuka. Masih loading ya. 50. Nah, ini terbuka, mulai terbuka dan masih mutar, menampilkan gambar-gambar. Nah, ada 1 menit untuk membuka file-file di YouTube. Coba kita geser ke bawah. Oke, dirasa seperti ini, sangat lambat ya. Coba kita buka salah satu YouTube-nya. Masih muter, belum ngebuka. Coba kita lewati iklannya. Oke, baru ngebuka selama 2 menit.
Oke, sangat lambat sekali ya dirasa oleh penggunanya. Jadi kita akan mengupgrade SSD-nya saja karena RAM-nya tidak bisa diupgrade. Jadi RAM-nya itu onboard, tidak ada tempat buat nambah RAM ya. Jadi kita akan mengganti SSD-nya saja, mengupgrade SSD-nya saja. Oke, kita matikan dulu. Kita lihat juga mematikannya agak lama juga ya. Ini kita klik start. Belum muncul, kita klik lagi. Kita tunggu. Masih muter ya. Apakah bisa memunculkan menu shutdown? Ternyata kita klik lagi, coba. Nah, ini bisa beberapa kali ya. Sudah 3 kali klik start tidak muncul, dan ini baru muncul. Kita klik menu power. Nah, muncul, baru kita klik shutdown. Nah, posisi shutdown. Di sini lampunya masih nyala ya. Kita tunggu berapa menit dia akan mati. Oke, baru mati ya. Selanjutnya bagaimana cara mengupgrade SSD-nya? Kita lihat videonya secara seksama. Pertama kali kita harus membuka bautnya dulu tentunya ya. Bautnya ini ada 10. Jadi jangan sampai nanti berkurang atau kelebihan. 442. Oke, baut sudah terbuka semua. Selanjutnya kita buka bagian frame keyboard. Nah, ini ya. Lanjut kita buka soket keyboardnya. Kemudian kabel fleksi mouse. Selanjutnya kita buka saja seperti ini. Tarik ke atas. Nah, ini posisi harddisknya di sini. Jadi kita akan menggantinya dengan SSD. Kita siapkan SSD-nya. Ini SSD-nya ya. Oke. Kita buka dulu dudukan harddisknya. Geser saja ke kanan, ada satu baut. Kemudian kita pindahkan dudukan harddisk ini ke SSD.
pada kesempatan kali ini saya tidak akan mengambil Windows yang dari harddisk ini dipindah ke sini, tidak ya. Kesempatan kali ini saya akan menginstal dari nol, jadi menginstal baru ke SSD ini, karena pertimbangannya Windowsnya ini tidak akan digunakan kembali dan datanya juga tidak akan digunakan. Jadi kita langsung saja install dari nol. Kita pindahkan bautnya. Oke, sudah terpasang seperti ini. Ini harddisk lamanya tidak akan digunakan kembali, baik data maupun Windowsnya. Jadi kita akan menginstal Windows baru ke sini. Kita presisikan pada dudukan harddisk, kita geser, lalu kita baut. Ada kalanya pada video-video yang lama saya mengganti SSD, kemudian menambah caddy buat harddisk lamanya ya, jadi datanya teramankan. Cuman pertimbangan dari orangnya tidak akan menggunakan harddisk ini, tapi tidak tahu kalau nanti pada suatu saat dia akan berubah pikiran. Kita siapkan alatnya ya, caddy-nya ada. Oke, selanjutnya kita akan menginstal ulang, tapi sebelumnya kita tutup dulu, pasang dulu keyboard. Bukan menginstal ulang, tapi install OS. Kita pasangkan di sini kabel fleksibel keyboard. Kemudian setelah presisi kita tekan pengunci keyboard, soket keyboard. Selanjutnya presisikan kabel fleksibel mouse. Setelah presisi baru kita tekan kancing. Oke, sudah semua. SSD sudah terpasang, keyboard mouse sudah terpasang, lalu kita pasang premnya ke dudukan. Presisikan dan tekan-tekan saja. Oke, selanjutnya kita tes. Kita siapkan dulu flash disk yang berisi OS. Dan kita nyalakan dan masuk ke BIOS dengan menekan F2. Kita arahkan bootingnya sini dengan merubah booting ini UEFI atau ini ke atas ya. Kita pindahkan dengan menekan plus. Selanjutnya F10 simpan, klik enter yes. Kita langsung install OS.
tekan Windows Setup, tekan 1, klik enter. Kemudian next, dan kita kasih ini super light tab, kemudian next. Kemudian checklist I accept, kemudian next. Nah, ini SSD nya belum terbagi, jadi kita akan langsung membuat partisinya. Kita bikin 100 GB saja. Kemudian Every, kemudian OK. Lanjut kita format. Lalu klik next. Oke, sudah selesai. Begitu cepatnya nih rasanya ya. Sampai di sini kita telah berhasil mereparasi laptop Asus X454 ini dengan hasil sempurna. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih kepada Anda yang telah menekan tombol subscribe. Semoga Anda dan keluarga
selalu dalam keadaan sehat walafiat, diberikan rezeki yang halal dan berkah. Akhirul action, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.